Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg sawv daws na. Xws li hnub no ces kuv los yog Thaiv Thoj yuav coj nej cov phooj cov ywg sawv daws peb mus tos Looj Yees yom. Ces hnub no kuv thiab uas kuv ib tug phooj ywg wb yuav tuaj mus yuav ib qho khoom coj los siv rau hoob kas na yom. Coj los siv rau hoob kas qhia ntawv ces wb npaj yuav tuaj mus yuav ib qho khoom me ntsis me ntsis rau tom Looj Yees ntawd yom. Ces nej cov phooj cov ywg sawv daws ces nej ho caum kuv mus saib thiab seb wb ho mus tos thiab seb wb ho mus yuav khoom li cas na yom, thiab wb ho mus txog rau tom nroog Looj Yees seb zoo li cas na. Ces qhov no ces kuj yog txoj kev uas lej thib 13 uas tuaj mus rau sab Vaj Vias yom. Ces peb tej teb tej chaw nyob rau teb chaws no ces uas zoo raws li qhov nej pom no xwb na. Tej kev tsheb ces kuj muaj tej qho ntug kuj zoo khiav thiab, ho tej qho ces kev tsheb los kuj ua ua pob caus ces kuj tsis zoo khiav li thiab. Qhov thib ob tuaj los tej kev tsheb los kuj me me kawg nkaus li thiab na, txaus kiag ob lub tsheb sib zam xwb. Tej mos tau tej tshaj cav tej los tsuas caij rau pem tim ntug thiab xwb yom. Ces ntawm tej zos no ces tsuas tias nplog li xwb na yom, mab sua li tej vaj tej tsev xwb. Feem coob peb Hmoob ces peb tsuas nyob ua zej ua zos ntau xwb yom, peb tsis tshua nyob raws tej kev no. Ces tej no ces tsuas mab sua xwb na yom, tiam sis mas zoo li koj mus no ces kuj zoo li kuj muaj tsev tuab ntawd tuab ntawd mus thiab yom, tiam sis mas yog feem coob ces yog nplog los yog tej mab tej suav no nws nyob raws tej kev no xwb na yom. Ces qhov no no ces kuj yog ntawm uas txoj kev ncaj yom. Txoj kev ncaj no ces nws tsuas muaj tib txog xwb na yom. Txoj kev ncaj no ces tus twg los tus yeej tias txoj kev ncaj mus rau Vaj Vias no ces qhov no xwb na yom. Qhov uas nej pom cov pob tsuas nyob rau pem tid ces yog puag tim Vaj Vias na yom. Cov pob tsuas no ces yog nyob kiag ntawm ib sab Vaj Vias ces thiaj muaj pob tsuas xwb na. Ces uas tam sim no ces uas kuv tus phooj ywg wb twb tuaj txog kiag rau tom Vaj Vias na yom. Tiam sis mas los ntuj los los nag thiab, puag ta thaum wb tuaj tod ces mas ntuj kuj tsis los nag thiab, tiam sis mas tuaj txog tom no ces ntuj kuj los los nag kawg nkaus li na. Ces txoj kev no ces yog txoj kev uas wb lem mus rau nram Thoob Cas na yom. Wb lem mus rau nram Thoob Cas ces wb mam li nce qhov ntawd rau pem ces wb mam li mus rau pem uas lawv lub hoo phim ces wb yuav mus yuav xaum yuav ntawv thiab yuav ub yuav no nyob rau pem na. Ces tam sim no ces wb tuaj txog nto rau ntawm lub hoo phim na yom. Lub hoo phim no ces yog lub nyob ntawm uas ntawm peb daj daj no na yom, ces wb yuav nres tsheb rau qhov no ces wb yuav nqis mus yuav khoom nyob rau sab hauv. Muaj khoom ntau yam kawg na. Muag dim muag xaus muag khoom kawm ntawv xwb hauv no. Sab tim no los muag tej nyuag ub tej nyuag no, tej nyuag nab nplwm ub no, nab nplwm ub no, ntau yam thiab. Tej cov peej tawj on es xwb yog 3 lab 9 xees 30 phav. Lub no yog Lenovo, 3 lab 7 xees 10 phav. Cov no muag pes kas pes kas xwb yom. Xaus liab xaus xiav, qhov rau kuj muaj thoo xaj yom. Cov no yog thoo xaj, cov no yog thoo xaj phav na cov no yom. Thoo xaj phav ho. Cov tom no yog thoo xaj, xaj xwb cov no. Uas yog lawv tias chij nplog yom. Tom Vias no ces muaj tib lub hab no xwb ne yom, thiab yog lub hab no hoo phim loj uas muaj ntawv muaj ub no ntau yam nyob rau no yom. Ces yog tias yus tuaj siv, yus tuaj yuav khoom siv hoob kas thiab yuav ub yuav no ces peb yeej tuaj yuav rau lub hab no xwb na yom. Yuav seb puas yuav, yuav. Yuav ib tug, yuav ob tug, ob tug mus. Tej zaum uas wb tuaj no ces wb yuav ob tug thoom no yom, wb yuav ib tug thoom uas phaj no thiab. Wb yuav ib tug thoom xaj no coj mus dai rau taum hias na yom. Rau qhov tias taum hias los kuj ob tug thoom taum hias los qub qub thiab ntev ntev tuag tuag xis lawm. Tam sim no wb twb yuav tau me ntsis khoom ces lawv tsuas muab cov khoom no coj los mus ntsuas nyiaj rau tim lub computer tim no kom paub cov las khas xwb ces yuav muab ntim rau hnab na yom. Ces cov wb yuav ces kuj tsis muaj ntau thiab, muaj tej hnab xoo eb kab xam mus rau tej xab kob yom, mus rau cov thiab hnab paum kheem no thiab cov hliav hliav xaus qhuav yom, thiab ua cov fawj ua coj los sau, sau rau hauv cov ciab loj loj yom, los yog sau phem ua nyas tej no. Thiab ua cov ntawv dawb dawb uas pheej loj no rau uas lawv coj mus teb qhov haj rau hoob tej, thiab ua cov bit, cov xaus ntawd xwb. Thiab tseem tshuav ntau ntau yam thiab no, wb tseem yuav mus yuav ntxiv thiab na. Tam sim no ces wb twb yuav khoom tej npaj tiav tag lawm ces wb tsuas npaj tawm tsheb mus xwb, tiam sis mas ntuj los nag loj kawg nkaus li. Xyov yuav mus li cas na, rau qhov tias wb cov ntawv los kuj ntau ntau thiab ces wb nqa rau ntawm tsheb los tsam ib pliag ntawv ntuj tag thiab ces wb tseem nyob qhov no tos ib pliag seb nag puas tu na. Ntuj mas los los nag thiab los nag loj kawg nkaus li na. Tsis pom qab hais li, tej kev no mas dej ntws si li xwb. Tam sim no ces wb twb zov zov ces nag tu lawm, nag tu lawm ces wb ho yuav npaj rov qab mus rau puag pem tab laj Vaj Vias na yom. Rau qhov tias wb tseem yuav mus yuav me ntsis khoom pem thiab mus yuav tej khaub rhuab thiab kab taj khib nyiab tej thiab yom, coj los tau siv rau hoob kas thiab na. Ces tam sim no ces wb tuaj txog ntua rau ntawm tab laj Vaj Vias na yom. Wb tuaj txog ntua rau ntawm tab laj Vaj Vias lawm ces wb yuav yos chaw nres tsheb rau thiab thaj tsam ntawm no. Ces wb yuav yos yuav tej niag khoom me ntsis me ntsis rau lawv cov hab no tej no xwb na yom. Tej no los kuj pom pom lawv muag khaub rhuab muag ub muag no thiab muag tej kab taj khib nyiab pawg lug tej no thiab ces wb yuav lees nres tsheb qhov no tso, wb yuav xauj me ntsis ntawm hab ntawm no thiab seb puas muaj khoom li cas. Wb yuav khoom ces muaj yuav ob lub kab taj no thiab uas yuav ntaub puas rooj, khaub rhuab thiab uas khaub rhuab mob phaub yom, ntuj los nag ces muab dab yam ntim rau. Ces twb npaj tso saum dab tsheb no yom. Ces wb yuav pais qhov no rau tod lawm na. Wb saib npis ces wb them nyiaj na. Saib npis ces wb them nyiaj rau lawv lawm. Phem os, xev tau ntawd. Phem mas yog 5,000 xwb. Cia mus tom seb li cas. Them nyiaj rau Nplog na. Los thov nyiaj hauv los ces wb pais lawm. Wb yuav rov qab mus rau pem tom tsev kawm ntawv thiab seb ho tshuav dab tsi no ces wb mam mus yuav khoom tod na yom. Ces ntawm Vaj Vias no ces wb yuav li no xwb. Ces wb nce tsheb mus na. Peb lub nroog Vias ces zoo li no xwb na yom cov phooj ywg sawv daws. Yog ib lub nroog kuj tsis loj thiab tiam sis mas ntawm no ces kuj yog txoj kev uas nyob rau nram qab tab laj Vaj Vias yom. Txoj no ces yog uas los mus rau sab Vias Cas na yom. Yog rov qub qab rau pem lawm no ces yog uas mus rau pem Luam Phaj Npas na yom. Ces tam sim no ces wb twb los mus tsev ces qhov no ces yog los mus rau Vias Cas na yom. Ces tej zaum wb kuj yuav tsis mus rau nram cov uas muaj neeg Meskas coob coob rau nrad lawm yom, wb yuav mus txoj kev lug pem ib sab tshav nyob hoom mus lawm yom. Rau qhov tias nrad los wb twb tsis muaj dab tsi mus yuav ces wb tsis mus yuav lawm. Ces peb lub nroog Vias ces nws tsuas zoo li no thiab xwb na yom. Leej twg uas khaws nyob rau hauv peb sab Vaj Vias no tej zaum nws kuj yuav paub zoo thiab. Tsis tas li ntawd los cov neeg uas los thooj thiaj nyob rau txawv teb chaws los lawv khaws los rau peb sab Vaj Vias no los yog los mus rau sab Xiav Khuam Luam Phab Npas tej no los tej zaum lawv kuj yuav pom pom ntawm peb lub nroog Vias no thiab. Ho kuj yuav muaj qee leej los kuj yuav los so rau ntawm Vaj Vias no pw ib hmos tej los yog los so noj tshais noj su tej mas ho mus tauj ces tej zaum kuj yuav paub zoo thiab na yom. Ces qhov uas nram lub Vaj Vias no no ces yog uas txoj kev ncaim mus rau nram uas dab tsi uas tas kuv hais muaj cov Meskas coob coob lawm yom. Ces uas qhov wb ncaim mus no ces wb yuav ncaim mus rau Phab Laug ces wb yuav mus rau tom ib sab tshav nyob hoom mus lawm xwb yom. Ces txoj phab xis nrad no ces uas yog txoj mus kiag rau hauv Vaj Vias, hauv nroog Vaj Vias na yom. Ces wb yuav tsis mus rau txoj nrad lawm, wb yuav mus rau txoj Phab Laug ces wb yuav ncaj qha rau pem tom Nas Mos, yuav mus rau tom Hoo Hias xwb na cov phooj ywg. Es wb mus txog tod seb zoo li cas no los peb mam ho saib dua na yom. Ces qhov no ces yog mus ncaj qha rau nram uas lub tshav nyob hoom qub lawm xwb. Lub tshav nyob hoom qub no ces nyob rau nram no na yom. Thaum ub mas tsuas yog muaj uas nyob hoom tsawv zaum, zaum no ces tsis muaj nyob hoom tsawv li na. Tam sim no wb ho rov qab los txog rau ntawm uas ntawm Nas Mos na yom, ces wb yuav rov qab los xauj me ntsis khoom qhov no ces kuv yuav los yuav peb txoj khuam coj mus tau ntxuav tes thiab tau so rooj tog tej thiab. Ces uas qhov no nrad no ces ncaj qha mus ces ntab pas rau tim peb lub tsev kawm ntawv xwb na yom. Ces wb yuav qhov no ces tej zaum wb yuav tas ces wb ncaj qha rau tim tsev kawm ntawv tej xwb. Wb yuav los yuav cov phuam uas, wb los yuav cov phuam sov rooj saum no na yom. Wb yuav phuam tas ces wb nce tsheb mus rau tim laj tim dua. Wb ho los yuav cov tshuaj thum phwb na. Npawg Yaj, neb vas. Tus hluas nkauj Nplog no thaum nyob rau tas ces wb pais na. Ces uas tam sim no ces wb twb los txog rau ntawm uas tsev kawm ntawv na yom. Ces uas wb twb le tsheb nkag rau hauv tsev kawm ntawv lawm. Ces wb yuav mus thau wb cov khoom me ntsis me ntsis ntawd cia rau hoob kas tso uas mam li mus tsev na cov phooj cov ywg sawv daws. Ces ntawm qhov nej pom ntawm no ces yog peb lub hias na, peb lub hias. Tiam sis mas hnub no kuj yog hnub npab hab xwb, nas hias lawv tuaj ua ngas ua dog dig tas ces lawv mus tsev tas lawm yom, ces thiaj li tsis pom nas hias na. Tam sim no ces kuv tus phooj ywg wb twb los txog rau ntawm tsev kawm ntawv li qhov tas kuv hais lawm yom. Ces tam sim no ces wb tsuav nqa cov khoom uas wb tau mus yuav tom Vaj Vias ntawd coj los mus cia rau pem hoob kas lawm xwb. Es tsis muaj dab tsi na, thov ua nej cov phooj cov ywg tsaug ntau ntau uas nej tseem caum kuv qab saib mus thaum pib los txog rau thaum wb los txog rau ntawm tsev kawm ntawv no. Es tsis muaj dab tsi, tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na. Es kuv los yog Tais Thoj muaj lus ua tsaug ntau.